Фи пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэр Муминатщ, фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Лӏыщӏыгъуэхэмрэ лъэпкъхэмрэ зэпищӏэу, Хьэбэз дэт щӏэнхабзэмкӏэ унэм щызэхуащӏыжащ Дагъыстан усакӏуэшхуэ Гамзатов Расул илъэсищэм теухуа гъэ икӏыгъуэр. Жьыщхьэ махуэм и щэхухэр, илъэс бгъущӏ гъуэгуанэр бынырылъхухэр къепщӏэкӏауэ игъэлъэпӏащ хьэбэздэс Дыщэкӏхэ Таисие. Дадэрэ нанэрэ Налшык къыхуоплъэ. Мы махуэхэм Къэбэрдей-Балъкъэрым щызэӏэпах сурэтыщӏ Гъурф Ринат и ӏэдакъэщӏэкӏхэр. Мы махуэхэм Лъэпкъ фронтым и хэгъэгу къудамэм къыбгъэдэкӏ дэӏэпыкъуныгъэ зэрагъэуӏуащ Украинэм щекӏуэкӏ зауэ операцэ хэхам хэтхэм папщӏэ. Зауэлӏхэм ӏэрагъэхьэнущ Псори текӏуэныгъэм папщӏэ жыхуиӏэ акцэу еджапӏэхэм я унафэщӏхэмрэ чэнджэщэгъухэмрэ къызэрагъэпэщам ипкъ иту сабийхэмрэ ахэм я адэ-анэхэмрэ я ӏэкӏэ ящӏа окопхэр къызэрагъэунэху шэху уэздыгъэхэр. Апхуэдэ шэху уэздыгъэхэр куэд щӏауэ ди зауэлӏхэм къагъэсэбэп, къигъунэху къудейм къыщымынэу окоп кӏуэцӏыр егъэхуабэр, ерыскъыхэри ирибгъэхуэбэж мэхъу. Шэху уэздыгъэхэм и мызакъуэу фронтым ӏутхэм нагъэӏэсынущ хущхъуэхэмрэ уӏэгъэхэм зэреӏэзэ ӏэмэпсымэхэмрэ. Еджакӏуэхэмрэ адэ-анэхэмрэ къабгъэдэкӏыу шэху уэздыгъэхэр зэрылъ ашык къэс тедзащ псалъэ гуапэхэр, мамыр гъащӏэр зыхъумэхэм фӏыщӏэ хуащӏу. Зэхуахьэсахэр зауэ операцэ хэхам хэтхэм ӏэрагъэхьэнущ дяпэ махуитӏ-щыкӏэ нэхъ мыгувэу. Щэкӏуэгъуэм и тӏощӏым псэужамэ къыщыхъуа махуэр игъэлъэпӏэну щытащ адыгэ журналистикэм и лъабжьэр зыгъэтӏылъахэм ящыщ зы, Къэрэшей-Шэрджэсми Адыгэ Республикэми щӏыхь зиӏэ и журналист, телевидением и унафэщӏу, иужькӏэ адыгэ къудамэм и редактор нэхъыщхьэу илъэс куэдкӏэ лэжьа Щакӏуэ Мусэлий. Ди дэлэжьэгъу нэхъыжьыфӏым, лъэпкъым щхьэузыхь зыхуэзыщӏам хуэгъэза гукъэкӏыжхэмкӏэ зэхэухуэна нэтын фыщеплъыфынущ нобэ ди пщыхьэщхьэ эфирым сыхьэтыр пщыкӏухрэ дакъикъэ пщӏищым и деж. Уузыншэу гъащӏэ кӏыхь къэбгъэщӏэныр къыгуэхыпӏэ имыӏэу епхащ гуащӏэдэкӏ къабзэмрэ зэгурыӏуэныгъэмрэ, жеӏэр хьэбэздэс нэхъыжьыфӏ Дыщэкӏхэ Таисие. Мы махуэхэм абы илъэс бгъущӏыр игъэлъэпӏащ. Зэгъусэу дыхэвгъаплъэ абы къытхуиӏуэтэжхэм. Жьыщхьэ махуэ хъуауэ Хьэбэз къуажэм дэс Дыщэкӏ Таисие Апсыуэ къуажэм къыщыхъуащ, и лъэпкъкӏи абазэщ. Абазэбзэр зыми схуегъэщӏакъым, ауэ езыхэм адыгэбзэр уэрсэру сагъэцӏыхуащ, щӏогуфӏыкӏ нанэ ӏумахуэр. И щхьэгъусэмрэ езымрэ сабиитху зэдапӏащ, жэщи махуи щхьэкъэмыӏэту губгъуэм итахэщ, ауэ ар зэи гугъу ехьу къытщыхъуакъым, нэхъыжьыфӏхэм я жьауэм дыщӏэтти, игу къегъэкӏыж Таисие. Гуащэфӏ сиӏа, Гуащэтынш, и пщыжьри. Си пщыжьыр семыпсалъэурэ лӏэжа мо. Сепсэлъакъым. Арат хабзэр, а? Нтӏэ, ар иджы согъэщӏагъуэ, иджы ар щыӏэжкъым совсему. Ди дадэм уэ дадэфӏт, Къурӏэн еджэт. Губгъуэми дыкӏуэт, нтӏэ абы щыгъуэм умыкӏуэу ядэнутэкъым сабийр иӏыгъыу. Губгъуэм дылэжьа, мис мыдей пари щысакъым абы щыгъуэм, мы урам, мы урамым губгъуэт мыр зэрыщыту. Мыдей мы сэшэнэм щыщӏэдзауэ нартыху хэлът, моудэ къуапэм нэгъунэ. Абы нэгъунэр радыр дыпщӏурэ. Итӏанэ нэрыбгитӏым зы радыр къэтхужт. Нтӏэ жыжьэкъэ сэшэнэм уикӏыу къуапэжьым нэгъунэ укӏуэну. Апхуэдэурэ дылэжьакӏэ Алыхь колхозми. Ди адэр илъэс плӏыщӏым щӏигъукӏэ трактористу губгъуэм итащ, игу къегъэкӏыж и щӏалэ Руслан. Унагъуэ ӏуэхухэр псори ди анэм и пщэм дэлът. Я бынитхуми ищхьэ щӏэныгъэ ирагъэгъуэтахэщ, щӏыгум телэжьэнми зыпыӏуамыдзу, ауэ тхылъхэр я гъащӏэм хэмыкӏыу, гъуазджэр, щӏэнхабзэр ӏэщӏагъэ яхуэхъуауэ къокӏуэкӏхэр. Абы къащӏэхъуэжахэми нанэ и махуэхэр къыхуагъэдахэ, гукъыдэжкӏэ ягъэнщӏ. И гъащӏэм екъуу ихьа, екъу жыхуэсӏэр. Уэлбанэ хъумэт щыдэсхэр. Отпуск жыхуаӏэ яӏакъым, губгъуэм итхэу я гъащӏэм яхьа. Къыттеубгъуауэ хуэдэу дапӏа. Нтӏэ, апхуэдэу. Уи адэ къыщхьэщыкӏкӏэ, уи анэ къыщхьэщыкӏкӏэ зыгуэрым хурагъасэ. Дигу хуабэу къытхуина ди адэ къызэрытхуэщытари. Сэ илъэс бгъущӏ сохъу, си къуэрылъхум ипхъу цӏыкӏур мазэ хъуа къудейщ. Абыи сыхэплъэну Тхьэр къысхуэупсащ, жеӏэр Таисие. Абы наӏуэ пщещӏ узыншагъэмрэ бын насыпымрэ и пщэ кӏуэн беягъ зэрыщымыӏэр. Ешэр Муминат, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэс къэс къыдэкӏ щӏыхь тхылъым и мыгъэрей къетхэкӏыр зэфӏагъэкӏащ. Абы и бжыгъэм хиубыдащ Урысей Федерацэм и организацэ, ӏуэхущӏапӏэ нэхъыфӏхэу лъэныкъуэ зэхуэмыдэхэм и зыузэщӏыныгъэм хэлӏыфӏыхьахэр. Зыгъэзащӏэ хъухъумэтым и къулыкъухэм уи гуащӏэм пщӏэ зэрыхуащӏыр, лэжьыгъэхэм лъагагъ ин иӏэу зэралъытэр къыщыхощ щӏыхь тхылъым. Мис апхуэдэ гулъытэ къыхуащӏащ Дунейпсо Адыгэ Хасэм. 1153 гъэм и щӏыхь тхылъым хагъэхьащ ди лъэпкъ бэдаущ зэщӏэхъееныгъэр. Дунейпсо Хасэм бзэр хъумэным зэрелэжьым папщӏэ адыгэ щӏэнхабзэ, культурэ, адыгэ хабзэ, ахэр зэрытхъумэм щхьэкӏэ. Нтӏанэ ди Дунейпсо Хасэм тӏэ и пщэ илъ хэхэс адыгэмрэ хэкурыс адыгэхэмрэ я зэпэщӏэныгъэр, зэпыщӏэныгъэр ар зэрытхъумэ нэхъри нэхъыбэ зэрытщӏыр, абы дызэрыпыщӏам щхьэкӏэ. Мис а лэжьыгъэхэр зэредгъэкӏуэкӏхэм щхьэкӏэ мы книгэм дыхатха и ар как бы имидж хуэдэу мэхъу, организацием и имидж хуэдэу мэхъу. А книгэм апхуэдэу къигъэувкъым, ауэ а книгэм къегъэлъагъуэ нобэ къэс пщӏар. Дунейпсо Хасэм и ӏуэхур щыфӏыр абы хасэ хэхьу хъуар фӏыуэ щылажьэм и дей. Псоми тӏэ езым хэлъхьэныгъэ ящӏын хуей, лъэпкъым делэжьын хуей, ди ӏуэхухэр фӏыуэ щыдгъэкӏуатэкӏэ, мис ар къалъагъури, мис мыпхуэдэ пщӏэ къытхуащӏри тхагъэхьа. Анэбзэр гъэщӏэгъуэну, жыпхъэ хэхахэм иту, япэ еджапӏэ бжэщхьэӏум къыщебэкъуам щегъэжьауэ щӏэблэщӏэм яӏурылъхьэн. Апхуэдэ къалэн пажэ зыхуигъэувыжащ Али-Бэрдыкъуэ дэт езанэ еджапӏэм. Ди тезэх гупыр хэплъащ нэхъ цӏыкӏу дыдэхэм папщӏэ ирагъэкӏуэкӏа дерс зэӏухам. Бзэр къутауэ щӏэблэм яӏурылъыным хуэпабгъэ егъэджакӏуэхэмрэ гъэсакӏуэхэмрэ ӏэмал зэхуэмыдэхэр къагъэсэбэп адыгэбзэ дерсхэр гукъинэжу щытын папщӏэ. Али-Бэрдыкъуэ и езанэ еджапӏэми гъэ еджэгъуэщӏэм ехъулӏэу зэрагъэпэщащ адыгэбзэм хухэха сыхьэтыбэхэр здекӏуэкӏыну пэш щхьэхуэр. Нобэ япэ классым деж дерс зэӏуха щет еджапӏэм къыщӏыхьагъащӏэ сабийхэр щӏэныгъэм и гъуэгум тезышэ Езауэ Земфирэ. Бзэр сабийм унагъуэм кърихауэ щытын хуей. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, унагъуэм сабийм кърихыр урысыбзэращ иджыпсту зэрыхъуамкӏи. Тхузэфӏэкӏымкӏэ, урок къэскӏэ, дерс къэскӏэ адыгэбзэм сабийхэр зэрыредгъэпсэлъэным, адыгэбзэр зэраӏутлъхьэным дыпылъщ. Езы адыгэбзэ урок закъуэракъым, мыдрей урокхэми ӏэмал зэриӏэкӏэ адыгэбзэр яцӏыхумэ, хуэм-хуэмурэ хабзэми сабийр бгъэдэтшэну дыпылъщ, хабзэхэр едгъэщӏэну дыпылъщ. Дерс зэӏуха щыхъукӏэ еджэкӏэм, тхэкӏэм къинэмыщӏауэ, я нэ цӏыкӏухэр къигъэлыду щӏэ гуэр сабийхэм я пащхьэ иплъхьэн хуейуэ аращи, япэу къыхагъэбелджылыкӏахэм ящыщщ адыгэ хабзэм и зы ӏыхьэшхуэу щыт, дуней хъурейм щызэщӏэлъэса хьэщӏэ гъэхьэщӏэкӏэр. Дэ адыгэ унагъуэхэм тхэлъщ ар, ноби тфӏэкӏуэдауэ жысӏэкъым, ауэ а ипэ ипэ щыӏа, ди япэ ита ди лъэпкъэгъухэм хуэдэ дыдэу нобэ ар дэ тӏыгъыжуи жысӏэкъым, ауэ тхузэфӏэкӏымкӏэ дэри дыпылъщ хабзэ дахэр дэ тӏыгъыну, ди бынхэми абы къащӏэхъуэжхэми яхэтлъхьэну дыхуей. Мис мы сабийхэми псалъэм и жыӏэгъуэкӏэ яцӏыхуну сыхуей. Жьэрыӏуатэм къыщымынэу зэхахар теплъэ гъэщӏэгъуэнхэмкӏэ щӏэгъэбыдыхьыжыну лъэкӏыныгъэ къарет къэмыувыӏэу ипэкӏэ кӏуатэ зэманым къыздихь ӏэмал хэхахэм. Стеновая панель жыхуиӏэ аппаратурэ бэлыхьыр къытхуиша Аргун Олег Абубекирович. Нобэрей зэманым къытхуигъэув планхэм доскакӏэ, мелкӏэ мы сабийм Щӏэныгъэ ептыфынукъым. Щӏэныгъэ тыншу ептыфын щхьэ, щӏэныгъэ куу ептыфын щхьэкӏэ мис апхуэдэ технологиехэр ӏэмал имыӏэу диӏэн хуейуэ ара зэрыщытри. Ар къыгуроӏуэ Олег Абубекировичи. Минрэ. Тхьэгъэпсэу жыдоӏэ. Ялъагъур егъэджакӏуэм ӏыхьэ-ӏыхьэу зэпкърихыжурэ сыхьэтыпэр екӏуэкӏащ, сабийхэми къахэкӏакъым ар гъэщӏэгъуэн зыщымыхъуа, щӏэныгъэ кӏапэ тӏэкӏу нэхъ нэмыӏэми къыхэзымыха. Къызэрехьэлъэкӏыр зэхэпщӏэми, адыгэбзэкӏэ къабзэу къызэропсэлъэным пылъщ Шорэхэ Амир. Фӏыуэ щогуфӏыкӏхэр, нэхъыфӏ дыдэу яӏэх ӏэтхъэгъувэ. Бзэр кууэ егъэджыным тегузэвыхь егъэджакӏуэхэр зэкъуэувауэ мэлъыхъуэхэр сэбэп хъуну къалъытэ ӏэмал хэхахэм. Абы ящыщ зыщ Шэрджэс Расьят и ӏэдакъэщӏэкӏыу къэунэхуа Цӏыкӏуращ тхылъ цӏыкӏур. Ар нобэ куейм и еджапӏэу хъуам къыщагъэсэбэп. Мис мы тхылъ цӏыкӏур, мис мы класс, е пэщӏэдзэ классым дей къэдгъэсэбэпурэ дрилэжьэну адыгэбзэмкӏэ. Мыр иджыщ къыщытӏэщӏыхьари. Мыбы адыгэ хабзэхэри итщ, адыгэ псалъэжьхэри, къуажыхьхэри, джэгукӏэхэри, къебжэкӏхэри. Мис ар урок къэскӏэ сабийм, дерс къэскӏэ мис мыбы щыщ ӏыхьэ сабийм и тхьэкӏумэм ихьэмэ, и щхьэм итӏысхьэмэ, ар сэбэпышхуэу жызоӏэ. Сабийр адэкӏэ адыгагъэр, адыгэбзэр хэлъу къэтэджыным щхьэкӏэ. Мис мыхуэдэ тхылъ цӏыкӏур къэдгъэсэбэпыну, мы тхылъ цӏыкӏур. Ар букварым дывогъэӏэпыкъу? Букварым дыдогъэӏэпыкъу. Мыбы мыр буквэкӏэрэ мыст ӏыхьэ-ӏыхьурэ гуэшауэ, ӏыхьэ къэскӏэ тематикэ иӏэжурэ мис ахуэдэурэ щытщ мы тхылъыр. Мы тхылъым. Моуэ къызэӏупхми хуабжьу гъэдэхауэ, хуабжьу фӏыуэ ятхауэ ара зэрыщытыр. Гъэм и зэманхэр, махуэхэр адыгэбзэкӏэ, мазэхэр адыгэбзэкӏэ, мис ахуэдэурэ къыщӏедзэри, къуажыхьхэри, псалъэжьхэри урок къэскӏэ зы адыгэбзэкӏэ зыгуэрэм нэӏуасэ хуищӏурэ макӏуэ. Хьэрфым и закъуэкъым-тӏэ, зыгуэрэ аргуэру щӏэуэ сабийхэм адыгэбзэкӏэ къаригъэцӏыхуурэ кӏуэну. Бзэм хабзэ къыдокӏуэ, хабзэр цӏыхум хуохъуж зытемыбэкъукӏ гъащӏэ пщалъэ. Аращ еджапӏэхэм деж сабийхэм щӏэныгъэ нэс егъэгъуэтыным лъэпкъыбзэм хуащӏ лъагъуныгъэр щӏэдзапӏэ щӏыхуэхъур. Ещэр Муминат, Мэлыхъуэжьхэ Олег, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Хьэбэз дэт щӏэнхабзэмкӏэ унэм щызэхуащӏыжащ Дагъыстан усакӏуэшхуэ Гамзатов Расул и илъэсищэм теухуа гъэ икӏыгъуэр. Теплъэ пшыхь гъэпсыкӏэу яухуа зэхыхьэр гъэнщӏат лъагагъ ин зиӏэ цӏыху цӏэрыӏуэм и творчествэм щыщхэмрэ и жыӏэгъуэ ӏущхэмрэкӏэ. Пшыхьым хэтащ Мамхэгъ Белли. Феплъ абы къикӏ репортажым. Дагъыстаным и цӏыхубэ усакӏуэ Гамзатов Расул и илъэсищэ гъэр гъэлъэпӏэным ехьэлӏауэ Урысейм къызэригъэпэща зэхыхьэ зэхуэмыдэ плӏыщӏым щӏигъум къыдэкӏуэу Хьэбэз щӏэнхабзэмкӏэ къудамэми иригъэкӏуэкӏащ зэӏущӏэхэр. А псор къызэщӏэзыубыдэ, илъэсыр зэхуэзыщӏыж фэеплъ пшыхьым къызэхуишэсахэм езыгъэкӏуэкӏ Мамхэгъ Зуридэ и хэзыгъэгъуазэ псалъэм къыжеӏэ усакӏуэшхуэм и гъащӏэмрэ и творческэ лэжьыгъэмрэ теухуа псалъэхэр. Я цӏэ къреӏуэ хьэщӏэхэу Дагъыстаным и лӏыкӏуэу Къэрэшей-Шэрджэсым щыӏэ Магомедов Магомед, абы и дэӏэпыкъуэгъу Манапов Рэмэзан, республикэ тхылъ хъумапӏэм и лэжьакӏуэ Шэрджэс Дахэ, къэрал телерадиокомпанием и корреспондент Къардэн Заремэ сымэ. Дагъыстан лъэпкъым пщӏэ хуащӏ щӏыкӏэу Чынар къэфакӏуэ гупым утыкум ягъэзащӏэ Аджар къафэмкӏэ къызэӏуах зэхыхьэр. Адэкӏэ пшыхьым щоӏу Гамзатовым и усэ цӏэрыӏуэхэр. Ахэр щӏэблэм ягъэзащӏэ гурэ псэрэм ехуэбылӏэу. Мыхэр хэтащ урысейпсо акцэ екӏуэкӏам. Сколько я помню себя, сколько буду я жив, четверть столетия и заново четверть столетия, встав на рассвете и руку к груди приложив, доброе утро, обращаюсь ко всеми на свете, доброе утро вам всем и зимой, и весной, спящий мой стих и голубка в расщелине горной, доброе утро, аул мой, очаг мой родной, ночью погасший, с утра разожженный проворно. Гамзатов Расул и усэ гъуэзэджэ куэдхэр хъуащ уэрэд цӏэрыӏуэ. Абыхэм ящыщ зыри фэеплъ пшыхьым щагъэзэщӏащ Тхьэкӏумашэхэ Русланрэ Расулрэ. Цӏыхубэ усакӏуэ лъэрыхьым и творчествэм дихьэх Жумай Алий Гамзатовым и анэм теухуа усэм макъамэ щӏилъхьэри дахащэу игъэзэщӏащ Ридадэ цӏыхубэ ӏэмэпсымэхэмкӏэ оркестрыр и гъусэу. Хуабагъэ зиӏэ пшыхьым и къызэгъэпэщакӏуэхэм ӏуэхум къыхашэкӏэрэ Хьэбэз район тхылъ хъумапӏэм и лэжьакӏуэхэр къоджэ усэхэм. Дагъыстан цӏыху цӏэрыӏуэм и творчествэм дихьэххэр иджыри зэ хашэж псалъэ гъэпсыкӏэ гъэщӏэгъуэнхэм. Ягу къагъэкӏыж мыхьэнэшхуэ зыкӏуэцӏылъ жыӏэгъуэ къызэрымыкӏуэхэр. Апхуэдэ къабзэуи къыхагъэщ бгырыс къуажэ цӏыкӏум къыдэкӏа щӏалэм цӏыхушхуэ хъун зэрыхузэфӏэкӏар. Гамзатов Расул и усэхэр бзэ куэдкӏэ зэрадзэкӏащ абы и купщӏэ нэхъыщхьэхэмрэ и гупсысэ лъэщымрэ яхъумэ щӏыкӏэу. Адыгэбзэм ирагъэзэгъащ усэ бжыгъэ. Си адэшхуэм и жьэгу куэд щӏауэ мафӏэншэм, си закъуэ сэ нобэ сыдоплъэ. Уэршэру мы жьэгум зэгуэрэм дэсахэр, Тхьэм ещӏэ здэкӏуахэр, къэгъазэ ямыӏэу. Итӏани къысфӏощӏыр жьэгу мывэхэр хуабэу, цӏыхухъу къыщӏыхьахэр хъурейуэу къэтӏысхэу. Я нэгум мафӏэшхуэм и нэхур иридзэу, зэгуэрэм апхуэдэу а псори щытащи. Къру хужьхэр зыфӏаща фестивалышхуэм иджыблагъэ хэтащ Хьэбэз щӏэнхабзэм и творческэ гупхэу Черкесиемрэ Адыихумрэ. Абыхэм я зэчийхэм дихьэхащ икӏи гулъытэ хэха къыщыхуащӏащ Дагъыстан хэгъуэгум. Псалъэ гуапэхэмрэ фӏыщӏэхэмрэ мызэ-мытӏэу хуащӏащ езы цӏыхубэ усакӏуэ Гамзатовми. Апхуэдэу адыгэ усакӏуэ Кхъуэхъу Хъаний триухуа усэр пшыхьым щегъэзащӏэ Жумайхэ Беллэ. Ягу къагъэкӏыж цӏыху цӏэрыӏуэм и гъащӏэр купщӏафӏэу зэрыщытар икӏи лъэужь дахэ, творческэ лъэужь бей къызэригъэнар. Пшыхь зэхыхьэ дахэр къызэзыгъэпэщахэмрэ жыджэру хэлэжьыхьахэмрэ фӏыщӏэ яхуищӏу Магомедовыр къэпсалъэри, тхылъхэр яхуигъэфэщащ илъэс кӏыхьагъым Гамзатов и цӏэкӏэ ирагъэкӏуэкӏа зэӏущӏэхэм хэлӏыфӏыхьахэм. Лъэныкъуэкӏэ къагъэнакъым зи гуащӏэ емыблэжа дэтхэнэри. Апхуэдэ къабзэу псалъэ ират Хьэбэз куейм щӏэнхабзэмкӏэ и къудамэм и унафэщӏ Даур Аннэ. Абыи къыжеӏэ къыдэлажьэхэм лэжьыгъэшхуэ зэрызэфӏахыр, Дагъыстаным щыщыӏам ехъулӏэныгъэ яӏэу зыкъызэрагъэлъэгъуар икӏи фӏыщӏэ тхылъхэр зыхуэфащэ цӏыху бжыгъэм ярет. Гамзатов и илъэсищэм ехьэлӏа илъэсым и фэеплъу щӏэнхабзэмкӏэ унэм и пщӏантӏэм Хьэбэз къуажэ администрацэм къыбгъэдэкӏ жыг хасащ. Ӏэджэ догъэкӏуатэ Гамзатов и творчествэр фӏыуэ зылъагъуу зыкъытхуэзыгъазэм ди ӏуэхухэмкӏэ дадогуашэ. Дэ ди лэжьыгъэм япэ итыр ара. А нобэ мы Хьэбэз дей ауэ къызэрымыкӏуэу пшыхь дахэ екӏуэкӏа. А пшыхьри зэзгъэпэщар отдел культурэм и лэжьакӏуэм, библиотекэм хэтахэмкӏи, усэ зыгъэзэщӏахэмкӏи, уэрэд жызыӏахэмкӏи, къафэ зыгъэзэщӏахэмкӏи. Расул Гамзатов и цӏэр ину зымыцӏыхупари яхэттэкъым, къызыпкърымыхьи яхэттэкъым. Пэжыр жыпӏэмэ, усэ къыщеджэкӏи, къафэ дахэ къыщащӏкӏи, уэрэд щыжаӏэкӏи Гамзатов и зэдзэкӏауэ бзэхэмкӏи урыскӏи уигъын къыпфӏэмыкӏуэу хъутэкъым, нэпсыр къакӏуэт. Гамзатов и цӏэр ар дунейпсо утыкум зэриувам Абы уасэшхуэ Алыхьталэм и нэужькӏэ езым зритыжар. И зэчиишхуэмкӏэ дунейм къытригъэхьа и тхылъ гъуэзэджэхэмкӏэ ар хэткӏи усакӏуэшхуэ. Нэхъыщхьэр Вяземский профессорым жиӏэу зэхэсхам куэдрэ сигу къокӏ тхылъ гъэщӏэгъуэным къибджыкӏыр Зэи зы гаджети зы дунейпсо хъияхэм къибджыкӏыфынукъым, жери. Нобэ щӏалэгъуалэм зэхахын хуей ауэдэ усакӏуэшхуи, ауэдэ тхакӏуэшхуи, цӏыхушхуи, еджагъэшхуи я ӏэрыкӏхэр дунейм тету, къызэрыкӏуэ мис мыпхуэдэ къызэрыгуэкӏ гъэлъэпӏэныгъэкӏэ, къафэкӏэ, усэкӏэ, уэрэдкӏэ ахуэдэхэмкӏэ дегъэхьэхаурэ. Усакӏуэр, мы усакӏуэм и цӏэр ин дыдэщ. Абы мис ахуэдэ цӏэшхуэр зэрагъэлъапӏэмкӏэ щӏалэгъуалэри дебгъэхьэхын хуей. Нобэрей ӏуэхугъуэм къикӏыр ара сэ зэреплъымкӏэ. Хэт и дежкӏи хуэдэу уи упщӏэ нэхъыщхьэр. Си дежкӏи лъапӏэщ ахуэдэ цӏэ ин зиӏэ усакӏуэр. Щӏыуэпсыр хъумэным цӏыхухэм нэхъ гулъытэ хэха хуащӏу щӏадзащ. Нэхъыбэ хъуащ абы ехьэлӏауэ ирагъэкӏуэкӏ зэӏущӏэхэр. Хьэбэз дэт сабий тхылъ хъумапӏэм и лэжьыгъэхэм сыт щыгъуи къыщаӏэт щӏыр хъумэным теухуа ӏуэхугъуэхэр. Мис мы ди дуней хъуреягъым хуэсакъыу, къабзэу, тыншу дунейм тету, адэкӏэ щӏэблэ къытщӏэхъуэми а ди щӏыгур къабзэу, хьэуар къабзэу, щӏылъэр къабзэу, ди мэзхэр диӏэу, ди губгъуэхэр щхъуантӏэу зэрахьу ди сабий къэтэджхэм щӏыгу къабзэ щыпсэун щхьэкӏэ, ар къагурыӏуэу, ар зэхащӏыкӏын щхьэкӏэ, мис ахуэдэ зэхуэсхэр, ахуэдэ мероприятиехэр идогъэкӏуэкӏ. Щӏэблэр щӏыуэпсым хуэсакъыу къэгъэтэджыным къыхуезыджэ лэжьыгъэхэм щыщу сабий тхылъ хъумапӏэм хухахащ плӏанэпэ щхьэхуэ. Мыбдеж щызэхуэхьэсащ дунейм ехьэлӏа тхылъхэр. Щхьэхуэ-щхьэхуэу зэхэхащ лъэныкъуэ зэхуэмыдэхэр къызэщӏэзыубыдэ тхыгъэхэр. Къэкӏыгъэхэмрэ псэущхьэхэмрэ ехьэлӏа хэзыгъэгъуазэ напэкӏуэцӏхэм ныбжьыщӏэхэм щагъуэтынущ еджапӏэм зыхуэныкъуэну тхыгъэхэр. Мис ноби етӏуанэ классым щеджэхэм я Дыкъэзыухъуреихь дунейр зи фӏэщыгъэцӏэ дерсым ипкъ иту щӏыр хъума зэрыхъуным ехьэлӏа зэӏущӏэм хэтщ, щӏодэӏу къэхъугъэ къызэрымыкӏуэхэмрэ тхылъ плъыжьым ихуахэмрэ ехьэлӏа къэпсэлъэныгъэхэм. Нэрылъагъу къыхуащӏ дэфтэрхэм къыхэха тхыгъэ щхьэхуэхэр. Сабийхэм яфӏэхьэлэмэтщ здэпсэу щӏым и щытыкӏэри, ар къабзэу зэрахьэным зэрыхущӏэкъунури балигъхэм гурагъаӏуэу я пащхьэ къралъхьэ. Мамхэгъ Беллэ, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди лъэпкъэгъухэр зыдихьэх ӏуэхугъуэ гъэщӏэгъуэнхэм гъунэ иӏэкъым. Апхуэдэу мы махуэхэм зэщӏэлъэсащ Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщ Гъурф Ренат и ӏэдакъэщӏэкӏхэр. Ренат езым зригъэсэжауэ сурэтыщӏ щхьэхуитщ, и лэжьыгъэм и деж бгъэдыхьэкӏэ, лэч ӏэмэпсымэ зэхуэмыдэхэр къыщегъэсэбэп. Нэхъыбэ дыдэуи абы и сурэтхэр къыщегъэщӏ къат бжыгъэу зэтет унэхэм я ӏуплъапӏэ блынхэм. И сурэтхэр куэду треухуэ къызыхэкӏа лъэпкъым и ӏуэрыӏуатэм и лӏыхъужьхэмрэ цӏыху къызэрыгуэкӏхэмрэ. Лъэпкъ зэныбжьэгъуныгъэм, зэкъуэтыныгъэм и нэщэнэу мы махуэхэм абы и ӏэдакъэщӏэкӏыу Налшык и уэрамхэм ящыщ зым тет унэм къыщунэхуащ адыгэ дадэм и сурэт. Ар зигу ирихьа хыхьэхэкӏ зиӏэ къалэдэсхэм ящыщ зым сурэтыщӏым иджыри зы лэжьыгъэ ищӏыну къалэн хуигъэуващ. Абы ипкъ къикӏри иужьыӏуэкӏэ гъунэгъу унэм къыщылыдащ адыгэ нанэр. Сурэтхэр Къэбэрдей-Балъкъэр щӏыналъэм щыпсэухэми социальнэ хъыхэмкӏи дуней псом щызэӏэпах. Гъурф Ренат къигъэщӏа теплъэгъуэр хуэунэтӏащ лъэпкъ псоми я цӏыхухэр зэхуэгумащӏэу, зэщыгуфӏыкӏыу зэрыпсэун хуейм. Илъэсым и пэм хэгъуэгум и къалащхьэм щызэхашэжауэ щыта Нарт лъэтоп гупым гъэ псом пашэныгъэр иӏыгъыу къекӏуэкӏащ. ЮФО-мрэ СКФО-мрэ ехъулӏэныгъэхэр щызыӏэригъэхьэри, урысейпсо лъагапӏэми нэсащ. Тхьэмахуэ кӏуам зи цӏэр ину зыгъэӏуа гупыр Сочи къалэм щызэхэта урысейпсо зэпеуэныгъэм и финалым къикӏыжащ зэхьэзэхуэхэм и вице-чемпион хъуауэ. Текӏуэныгъэр зи ӏэрылъхьэ хъуахэр гуфӏэгъуэшхуэм хэту шыгъу-пӏастэрэ пшыналъэ дахэрэкӏэ кърагъэблэгъэжащ Нэгъуей куеймрэ Ставрополь краймрэ я щӏыгу зэпылъыпӏэм и деж. Нартым и щӏалэщӏэхэр нобэ зыхунэса лъагапӏэм хуэдэ Къэрэшей-Шэрджэсым и лъэтоп джэгуакӏуэ гупым зэи яӏакъым. Хэгъуэгуибгъум къикӏа гуп ищӏрэ хым и деж етӏуанэ хъуахэщ. Финал джэгугъуэхэм деж Черкесск икӏахэр Кирово-Чепецк и гуп къыхэхам пэщӏэтащ икӏи зы топ закъуэкӏэ ахэр къатекӏуащ. Абдеж дыдэм Мэзкуу къикӏа хеящӏэхэм къыщапщытэжащ щӏалэщӏэхэр щхьэзакъуэу зыхунэса лъагапӏэхэри. Мыбдежми Нартым и пхъэр къикӏащ. Гъуащхьэтет нэхъыфӏу къалъытащ Дьяченкэ Александр. Турнирым и ебгъэрыкӏуэ, джэгуакӏуэ нэхъыфӏ дыдэ цӏэхэр къилъэщащ ди лъэпкъэгъу щӏалэ Нартым и капитан Абидокъуэхэ Вадим. Хэгъуэгум и цӏэр лъагэу зыӏэта лъэтопджэгу гупым хэтхэмрэ ахэм я гъэсакӏуэхэмрэ яхъуэхъуащ Къэрэшей-Шэрджэсым и деж физическэ культурэмрэ спортымрэкӏэ министрым и къуэдзэ Аджер Мурат. Нартым хэт дэтхэнэ зыри щӏохъуэпс премьер-лигэм къыщыхутэну, ауэ нобэкӏэ зыгъэпсэхугъуэ зэман кӏэщӏ къызэранэкӏынущи, къэралым и етӏуанэ дивизионым зэрыщыджэгуным ерыщу зыхуагъэхьэзырынущ. Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ фӏыкӏэ. Дунейм и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэшх къешхынущ, щӏыпӏэ-щӏыпӏэхэм уэс мащӏи къесынущ. Жьыр ищхъэрэ-къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метр пщыкӏутӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм екӏуу. Махуэм градусиплӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым хуабэр зы градусым нэс ехынущ. Хьэбэз и деж нобэ махуэм градусищкӏэ хуэбэнущ, жэщым зы градускӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ жэщми махуэми градусиплӏым нэсу хуабэр иӏыгъынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм градусиплӏкӏэ хуэбэнущ, жэщым хуабэр градуситӏым нэс ехынущ.